Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. И творчествэмкӏэ текӏуэныгъэр къигъэгъунэгъут. Мы гъэмахуэм и пэ мазэм илъэс 20 ирикъуащ Мейкъуапэ деж «Нартский эпос и кавказское языкознание» фӏэщыгъэцӏэ зрата конференцыр зэрызэхэтрэ. Апщыгъуэм къызэхуэсахэм захуигъазэкӏэрэ Джарым Аслъэн жиӏат: Кавказыр дуней хъурейм и нэхъ щӏыпӏэ дахэм щыткӏэрэ, лъэпкъ куэд щыпсэукӏэрэ, тхыдэ бей дыдэрэ щӏэнхабзэ дахэкӏэрэ гъэнщӏауэ щыткӏэрэ дапщэщи къэрал зэхуэмыдэхэм я еджагъэшхуэ щӏэныгъэлӏхэм, тхакӏуэхэм, къэхутакӏуэхэм я гур къихьэхут. Нартхэм ятеухуа зэӏущӏэм и къэпсэлъакӏуэ нэхъыщхьэу щытар апщыгъуэм Хьэдэгъэлӏ Аскэрщ. Атӏэ, ипэ сищу жысӏэнщи, ди адыгэ лъэпкъыжьым и мы лъэныкъуэм Хьэдэгъэлӏым хуэдэу телэжьа къэгъуэтыгъуейщ. Мы лӏым къинэмыщӏауэ апщыгъуэм доклад къащӏат Адыгей Республикэм и щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэхэм, ди дежкӏэ икӏауэ абы хэтат икӏи къэпсэлъахэт Мыжей Михаил, Шинкауэ Мухьэмэд, Пӏэф Маридэ, Клычев Рэӏуф, Пӏаз Сергей сымэ. Нэтыныр адэкӏэ пытщэкӏэрэ мащӏэрами, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъа еджагъэшхуэ нартыдж, усакӏуэ, Хэку зауэ иным хэта, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ дохутыр, Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ лэжьакӏуэ, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академик, Адыгей Республикэм и къэрал премием и лауреат, Урысейм и тхакӏуэхэм я союзым хэт, Европэм щыщу Кавказыр зыджхэм яхэт, Адыгей Республикэмрэ Краснодар краймрэ я район, къуажэ куэдым я цӏыху къызэрымыкӏуэу ябжу щыта Хьэдэгъэлӏ Аскэр дытепсэлъыхьынщ. Атӏэ къыхэдгъэщмэ, зи гугъу тщӏы Хьэдэгъэлӏ Аскэр 1192 гъэм и сентябрым и 90-м Адыгей Республикэм хыхьэ Красногвардейскэ районым и Хьэтыкъуей жылэм щыщ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм къыщыхъуащ. Усэ тхынымрэ сурэт щӏынымрэ иджыри щӏалэ цӏыкӏуу дихьэхауэ щытащ. Уеблэмэ, Хьэдэгъэлӏыр иджыри еджапӏэм щыщӏэсами, усэ гуэрхэр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ, ауэ ахэр еджапӏэ блын газетым нэхъ жыжьэ кӏуакъым. 1171 гъэм усакӏуэ ныбжьыщӏэр Адыгейм дэт педагогическэ училищэм щӏотӏысхьэ. 1190 гъэм абы щеджэ студент нэхъыфӏхэм яхэту Хьэдэгъэлӏыр ещанэ курсым къыхашри, Майкоп деж къэрал егъэджакӏуэ институту а зэманым техуэу къызэӏуахам ягъэӏэпхъуащ. Училищэми институтми я курсхэр зэрызэдихьу Аскэр литературнэ кружокым езым и жэрдэмкӏэ зыхригъэтхащ, зы махуи димыгъэхуу екӏуалӏэкӏэрэ поэзием нэхъ гъунэгъу зыхуищӏащ. Абдежым нэӏуасэ къыхуэхъуащ кружокым и унафэщӏ Андрухаевыр. Зэман токӏри, Андрухаевым училищэр къыщиухкӏэ езы Хьэдэгъэлӏыр абы и пӏэкӏэ ягъэув. 90 гъэхэм и япэ ӏыхьэм усэ тхыным Аскэр хыхьауэ къэхутакӏуэ куэдым къалъытэми, литературэм пэгъунэгъу щыхъуар Хэку зауэ иным и пэ къихуэ илъэсхэращ. Хьэдэгъэлӏым япэрей усэхэр «Социалистическэ Адыгей» газетым, литературнэ кружокым япэ лъэбакъуэ журналым, иужьым областной газетымрэ Адыгейм и тхакӏуэ союзым къыдигъэкӏ «Ди хэхъуэ» журналымрэ къытрадзащ. Пэжым ухуеймэ, усакӏуэм и творчествэ зэфӏэувэнымкӏэ ежьапӏэ хъуащ Хэку зауэшхуэу къэхъеяр. 1192 гъэм и январым зи хэку цӏыкӏум къэзгъэзэжа Хьэдэгъэлӏ Аскэр Адыгей щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым, иджырей Адыгей гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ и республиканскэ институт ящӏыжам и лэжьакӏуэ хъуащ. Арами, Аскэр литературэр ӏэщӏыб ищӏакъым. Институтым и унафэщӏхэм я жэрдэмкӏэ Хьэдэгъэлӏыр ди лъэпкъым и фольклорыр зэтегъэпсыхьыным иужь ихьащ. Абы кууэ къигъэсэбэпащ 90 гъэхэм лӏыхъужь нарт эпосым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм ягъэхьэзырауэ щыта лэжьыгъэ купщӏэхэри. Егъэджакӏуэ институтым щӏэсхэри ӏуэхум къыхишэри Адыгей, Къэбэрдей, Шэрджэс хэгъуэгухэр, Краснодар крайм щыщыӏэ адыгэ къуажэхэр къызэхакӏухьащ, уеблэмэ хамэ къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэми яӏущӏащ. Гъунэжу зэхуахьэсыжащ адыгэ лъэпкъ уэрэдыжьхэр, пшыналъэхэр, хъыбарыжьхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, псалъэжьхэр, нарт лӏыхъужьхэм ятеухуауэ щыӏэхэр. 1192 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1197 гъэ пщӏондэ мы институтым литературэмрэ фольклорымрэкӏэ секторым Хьэдэгъэлӏэр и унафэщӏащ. Ипэ сищу жысӏэнщи, 2001 гъэм зы щӏыпӏи дызыпэщӏэмыхуа нартыр джынымкӏэ отдел мы еджапӏэм къыщызэӏуахат, и тхьэмадэуи Аскэр ягъэуват. Мы лӏым и япэрей усэ сборникыу «Гум и уэрэд» зыфӏищар дунейм къыщытехьар 1190 гъэращ. Абы ихуат зауэм и пэ къихуэу Хьэдэгъэлӏым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэр, зауэ лъэхъэнэм итхахэр, зауэ нэужьым иуса мащӏэхэри, «Цӏыхум и хъер» жыхуиӏэ поэмэшхуэри. 1190 гъэхэм абы и творчествэм нэхъыбэ къызэщӏиубыдэ мэхъу, гулъытэ хуещӏ адыгэм и псэ къабзагъэм, цӏыхубэ ӏущыгъэхэм, хабзэхэм, тхыдэ бей дыдэм. Икӏи зэман куэдкӏэ зэщхьэщымыкӏыурэ къыдигъэкӏахэщ «Махуэ нэхухэр», «Си жылэ», «Гур зыхуейр», усэ зэхуэхьэсахэр зэрыт тхылъхэр. Адэкӏэ, ехыщӏанэ, блыщӏанэ гъэхэм цӏыхухэм я нэхъ гъунэгъу тхылъхэу «Си хэкум и гъатхэ», «Гъуэгухэр», «Сердце адыга», «Ныбжьэгъум и къэшэн» жыхуиӏэхэр трыригъэдзащ. Гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэмкӏэ дыӏэбэмэ, Хьэдэгъэлӏ Аскэр институтым зэрыӏута зэманым и кӏуэцӏкӏэ щӏэныгъэ статьяуэ 190 журнал зэхуэмыдэхэм къытрыригъэдзащ, томибл хъууэ адыгэ цӏыхубэ эпос «Нартхэр» зэригъэзэхуэжри къыдигъэкӏыжащ, Героический эпос «Нарты и его генезис», Героический эпос «Нарты» адыгских, черкесских народов, Память нации жыхуиӏэ фӏэщыгъэцӏэхэр яӏэу монографие щӏэплъыкӏыныгъэ щхьэхуэхэр иригъэкӏуэкӏащ. 1150 гъэм Москва къалэм къыщыдэкӏат абы игъэхьэзыра урыс-адыгей псалъалъэу напэкӏуэцӏ 1100 хъур, псалъэу 1102-м нэс зэрыхуар. Мы тхылъыр зыӏэрыбгъэхьэну улъыхъуэкӏэ умыгъуэтыжынухэм ящыщ зыщ. Пэжу, псалъалъэ дызытепсэлъыхьыр гъэхьэзырыным цӏыхуибл елэжьами, абы и 92% зыгъэхьэзырар, псалъэхэр зэзыдзэкӏар мы лӏы къызэрымыкӏуэращ. 1172 гъэм наукэ тхылъ тедзапӏэм щагъэхьэзырри традзат «Нартхэр» жыхуиӏэ тхылъу Къардэнгъущӏ Зырамыку дэгъусэу ящӏар. 1191 гъэм «Эпосы народов мира» жэуэ Краснодар къалэм щызэхэта етӏуанэ конгрессым и еджагъэшхуэ лӏыкӏуэхэм щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ томибл хъу «Нартхэр» тхылъым Адыгей Республикэм и къэрал премиер хуэгъэфэщэнымкӏэ къалъытат. Хьэдэгъэлӏ Аскэр и дунейр ихъуэжащ 2002 гъэм майм и 91-м. Тхыгъэм и кӏэм иджыри зэ къыхэзгъэщыжынщи, Хьэдэгъэлӏ Аскэр еджагъэшхуэ нартыджт, усакӏуэт, Хэку зауэ иным хэтат, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ дохутырт, Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэт, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академикт, Адыгей Республикэм и къэрал премием и лауреатт, Урысейм и тхакӏуэхэм я союзым хэтт, Европэм щыщу Кавказыр зыджхэм яхэтт, Адыгей Республикэмрэ Краснодар краймрэ я район, къуажэ куэдым я цӏыху къызэрымыкӏуэт. Мы лӏым и гъащӏэ псом дэни щыжиӏэу щытахэм ящыщ зыщ «Нартхэр» ар адыгэхэм я цӏыхубэ фэеплъ сын къызэрымыкӏуэщ жыхуиӏэ псалъэ ӏущхэр. Нэтыныр зэлъэщӏэдгъэхьэным зэман мымащӏэ иджыри диӏэщи, къыдэдэӏухэр ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ, ищхьэкӏэ дызытепсэлъыхьа Хьэдэгъэлӏ Аскэр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа «Анэ» жыхуиӏэ поэмэм щыщ пычыгъуэм федэӏуну. Мы къыщтэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ, щатхар 1173 гъэм и сентябрь мазэращ. Поэмэм деж ролхэр зыгъэзащӏэхэр Налшык драматическэ театрым и артистхэращ. Аращи, дотӏыпщ мы къыщтэр. Гъукӏэ ӏэзэу Бэтмэт лӏыжьыр щӏыхь ин хуащӏу дэсщ я къуажэ. Ещӏыр бжьи, гуи, ӏэжьи, ар хахуагъкӏи ягъэпажэ. ӏэщэ-фащэу абы ищӏыр и къуажэгъухэм я мызакъуэу зэӏэпахыр Кавказыщӏым ис лъэпкъ псоми ягъэщӏагъуэу. Дыгъэр бгыпэм къыкъуэмыкӏыу и бжэр ӏуехыр абы кӏыщым, и ӏэщӏагъэм щыгуфӏыкӏыу махуэ еным бэм полъащэ. А гухэхъуэм нэхъыщхьэжу лӏыжьым иӏэщ зы гуфӏэгъуэ, иригушхуэу, ӏэфӏ мыткӏужу ар и гущӏэм щегъэтӏыгъуэ. И щхьэгъусэм щӏалэ защӏэу, жанрэ бланэу, ӏуэхукӏи бжьыфӏэу, я нэхъыфӏыр къыпхуэмыщӏу быних епӏыр нэфӏэгуфӏэу. Нэху зэрыщу лӏыжьым щӏыгъуу зым уадэшхуэр егъэджэгур, хуэхьэзырщи вакӏуэ кӏуэгъуэм зыми жану щӏещӏэ и гур. Я нэхъыщӏэр макӏуэ пхъыхьэ, адрейм жэмхэр ехур псафэ. Псоми ящӏэр я ӏуэху ӏыхьэ, адэ-анэр ягъэгуфӏэ. Зэрыгушхуэ и къуэ псори абы и гум къыщовагъуэ, уардэу сыджым теджэгухьым, жьгъыру макъым къыпыӏукӏым, щӏэдэӏухукӏэ фӏыгъуэм хуихьу анэм и гум ӏэджи къокӏыр. Си Тхьэ лъапӏэ, уи ӏумэту си сабийхэр къысхуэхъумэ. Тепщэч ӏубгъуэр и блыгу щӏэту. Гугъу щхьэлъэщымкӏэ иузэнщӏ. Бостей кӏыхьыр лъащхьэм носыр. Щхьэфӏэпхыкӏым дэщӏыгъужу ӏэлъэщӏ псыси телъщ тӏорысэу. Ипкъри занщӏэщ, шэт зэкӏужу. Илъэс хыщӏу къигъэщӏахэм ар иджыри къаухуакъым, ауэ махуэ екӏуэкӏахэм гугъуехь мащӏи щилъэгъуакъым. И ӏэпкълъэпкъыр быдэщ, ауэ гугъущ анэгур мыпсэхужмэ. Пӏасти шыпси хьэзыр хъуауэ фӏэфӏщ и бынхэр къекӏуэлӏэжмэ. Ар теплъафӏэу, уардэу щытми, и нэгу гуапэр мес зэлъакъэ, и сабийхэр цӏыху хъуа фӏэщӏми, анэгу махуэр зикӏ мызагъэ. И къуэ псоми къыхуашауэ ар хуопабгъэ илъагъуну, я гуфӏэгъуэр игъэбжьыфӏэу ар щӏохъуэпсыр яхэтыну. Джэджьей быну анэм ахэр къришэкӏыу нэгу къыщӏохьэ, ауэ фызым имыщӏэххэу махуэ гуэрым ар къылъохьэ. Гухъум и щхьэм зыкъепхъуатэ, ар иухь гухъунэм пӏащӏэу, абдеж фызхэм къыщаӏуатэ къуажэм дэлъыр хъыбарыщӏэу. Шэт я унэм къегъэзэжыр, хъыбарыфӏкъым къыздихьари, мэгузавэ, зэзэгъыжкъым, ар итӏанэ кӏыщым макӏуэ, лӏым жреӏэ хъыбар гуауэр. Бийм зэрахьэ щӏэпхъаджагъэ, адэ хэкум къытеуэу, гъущӏыр лӏыжьым щӏэбуӏукӏыу, уэ мыбдежым ущӏэтщ кӏыщым. Адыгэлӏхэр аслъэн щӏыкӏыу пэщӏэтщ модыкӏэ бийхэм лъэщу, ящхьэщыту пшагъуэ фӏыцӏэу, яхур гъэру жьыри щӏэри. Щхьэр къеӏэтри гъукӏэр къоплъэ, и гъущӏ плъари дэлъщ и ӏэдэм. Мафӏэ дэпу ар зэщӏоплъэ, егъэтӏылъри уадэр жеӏэ. Уэ фыз жыпӏэм хэлъщ ӏущыгъэ. Дэ хъубжапхъэ дыхъужынкъым, бийм дыщыщтэу дыщысынкъым. Хуэдгъэгъункъым залымыгъэр, бийр етами ди хэкужьыр дэ хуэтщӏынкъэ кӏуэдыжыпӏэ. Даӏэтакъэ ди сабийхэм, нэрыбгихми вагъуэзэшхэу пэщӏэтынкъэ ахэр бийхэм щхьэмыгъазэу, бий псэӏуххэу. Гурыӏуэгъуэщ, ауэ щыхъукӏэ ӏэщэ-фащэр зэфӏэтлъхьэнщ, акъылэгъуи дызэхуэхъуу щхьэж ищӏапхъэр дгъэнэхуэнщ. Зэкъуэш къэсыжахэр пщӏантӏэм къыдохьэжыр, хъыбар къыздахьахэр адэм хуаӏуэтэжыр. Щӏалэ зэщӏэплъахэм лӏыжьыр итщ я пащхьэм, щӏегъэдэӏур ахэр ӏуэхум я нэхъыщхьэм. Бийхэм пэувахэм дахыхьэнщ шууиблыр, иӏэ маржэ псынщӏэу, зылӏ и бынхэр фыздэшэсхэ. Я мурадщ лӏыхъужьхэм бийм хуэхъунхэу щыблэ, дошэсыкӏ шууиблыр пщӏантӏэм адэр пашэу. Ирокӏуэкӏ къуршыбгхэм, я щхьэр пшэхэм щӏэуэу, макӏуэ адыгэлӏхэр къэмыскӏэжу зауэм. Шэт и гур къолъэтыр, ар гузавэу мауэ, къуажэ джэгукъым щыӏэр, хэкум щыӏэр зауэщ. Ей, зауэм папщӏэ Шэт и бын ипӏакъым, псори зэдэкӏыгъуу дэкӏын и гугъакъым. И къуэхэм я нысэ гугъэт илъагъуну. И къуэрылъху сабийхэм щӏэхъуэпст яхэтыну. Ей, зауэ дыджыжь, фызыжьым къыхуэпхьщ гуӏэгъуэ, къэбгъэнащи закъуэ бынхэм якӏэлъыгъыу. Бийхэм я фэчыпэм зэи хущхъуэ къикӏкъым, иридэхэщӏэну джатэ зэи ящӏкъым. Е лӏэныгъэ лъыхъуэу зауэм зыри кӏуэркъым, ажал бзаджэм щыщтэу зэи лӏыхъу къикӏуэткъым. А гупсысэр и щхьэ Бэтмэт хужеӏэжыр. Шэт и псалъэ ӏущхэр и гум къегъэкӏыжыр. Шууиблыр къэмыувыӏэу зы жэщ-махуэ гъуэгу тетахэщ, шыхэм мащӏэу тӏэкӏу зашыӏэу щӏадзащ, ахэр езэшахэщ. Емызэшыр Бэтмэт лӏыжьырт, абы и пкъыр иӏыгът уардэу, зэкъуэшихри итт иужьым, зыдагъэлӏу кӏуэрт я адэм. Дыгъэр бгыпэм тетӏысхьауэ зэуапӏэшхуэм ахэр носыр, ар щалъагъукӏэ къэгушхуауэ зауэлӏ куэди къызэхуосыр. Бэтмэт лӏыжьым зыкъеплъыхьри. И ныбжьэгъухэм захуегъазэ. Хэщӏ дыгъуэтыр бий пхъашэщ, зэуэн ӏуэхуми ар хуэӏэзэщ. Мес мобдейкӏэщ нэхъ щытӏасхъэу бийр нэхъыбэу къыздиукӏыр. Мо лъэныкъуэрщ зэвгъэлъагъухэ. Доублэжыр пщэдджыжь зауэр. Пщэдджыжьыпэщ, пасэ дыдэщ, егъэӏущыр къуэхэр адэм. Дыкъыдохьэ бийм и щӏыбагъым, япэщӏыкӏэ фочкӏэ доуэ, къыкӏэлъыкӏуэу сэкӏэ добзэ. Шэ вгъэкӏуэдкъым хьэуэлейуэ. Дзэ пашэжьхэм хэвуд я псэр. Дэ ди хэкур къытщогугъэр, зыщытхъумэр бийщ ди цӏыхухэр. Фыщымыщтэу фэ лӏэныгъэм бийм фи лӏыгъэр евгъэцӏыхухэ. Аращ дэри ди мурадыр, дедэ дыщэ, дыдзыхэнкъым. Умышынэ уэ дэр папщӏэ, бжьиз хуэдизкӏэ дикӏуэтынкъым. Бгыр гуагъэури бий дзэ фӏыцӏэр гуащӏэ зэвым даубыдэ. Мафӏэу зауэр зэхеублэ, фочхэр мауэ, мэщыщ шыхэр. Шэгын гъуэзыр жьым зэрехьэ. Кӏэлъыплъыну зэрызауэм Бэтмэт бгыпэм къыщхьэщохьэ. Зэкъуэшихыу зауэм хэтхэм зыфӏигъэщӏкъым хуэгумащӏэу. Губжьым гущӏэр кърисыкӏыу хуокӏуэ зауэр нэхъ здэгуащӏэм. И щӏалэфӏхэм я нэхъыщӏэм ӏэщэр месыр ӏэщӏаудыр, щхьэщолъадэри бий гуэрым къыхегъащӏэр абдеж дыдэм. Ар щилъагъум Бэтмэт лӏыжьым и гур нэхъри къызэщӏонэ. Уий, лӏы сыукӏакъэ мобы жиӏэу сабийм и псэр щезыгъанэр жыжьэ псэууэ згъэкӏуэфынкъым. Гъэ пщыкӏутхум ит си щӏалэм илъ а цӏапӏэм хуэзгъэгъункъым. Бэтмэт лӏыжьыр къэгубжьауэ бийм и фочыр треубыдэ, кӏэщӏеубыдэр и зэ уэгъуэм гъуахъуэу шыбгым ар кърехыр. Кърепхъуэтри сэшхуэжь ябгэр бийр щыкуэдымкӏэ еунэтӏыр. Йокӏуэкӏ зауэр гуащӏэ дыдэу, хаущэбыхьыр бийр зэуапӏэм, лӏыжь жьакӏэхухэу уэрэд усхэм нэр трахкъым лӏыгъэщӏапӏэм. Зезыхьахэм хуэмыхугъэ я цӏэ ӏейкӏэ жаӏэжыныр лӏэн пэлъытэщ, мэхъэшэгъуэщ, арщ ӏей псори зылъысынур. Къуэ къэрабгъэ зиӏэ анэм цӏыхухъу пыӏэ щхьэратӏагъэ, адыгэлӏым дежкӏэ щыӏэт абы нэхърэ нэхъ мыгъуагъэ. Уэрэд усхэм уагъэлъапӏэу пхуаусыныр лӏыгъэ напэщ. Уи цӏэр фӏыкӏэ ягъэӏуныр фӏыгъуэу щыӏэм я нэхъ лъапӏэщ. Бэтмэт лӏыжьым зэкъуэшихым уэрэдышхуэ хуаусауэ жаӏэ цӏыхухэм зэӏэпахыу. И кӏэм гъыбзэм хуэкӏуэжауэ. Щхьэмыгъазэу бийм жьэхэлъэу лӏыхъужьыгъэ зезыхьар ди Бэтмэтщ, сэ къихахэр ягъэдалъэу зи бын зауэм ӏузышар ди Бэтмэтщ, зи хэку лъапӏэм бийр изыхухэу хуитыныгъэм текӏуэдар зэкъуэшихщ, аслъэншырхэу бий псэӏуххэу зауапӏэшхуэм щаукӏар Шэт и къуихщ. Шэт зы пщӏэркъым уэ иджыри, пщӏэркъым икъукӏэ хъыбар гуауэ, хъыбар дыджу уэ гуӏэгъуу къыпхуихьахэр пщӏэркъым зауэм. Дэбгъэкӏахэр нартшууиблу иджы зэи плъагъужынкъым. Адыгэлӏхэу лӏыхъужьиблри зыри унэм къэкӏуэжынкъым. Лӏы хьэдиблыр гуиблым илъу мес къуажэкхъэм яшэ хьэлъэу. Уэ хъуэпсапӏэ дахэт уиӏэр. Къохъулӏакъым уи гухэлъыр. Къыщыблагъэм фи гуфӏэгъуэр, къытлъыкъуэкӏри зауэ бзаджэр хъуащ уи натӏэ, Шэт гуӏэгъуэ. Гузэвэгъуэм фыз тхьэмыщкӏэр темыпыӏэу кърехуэкӏыр. Хъыбарыншэщ зауэм кӏуахэр, анэм и гум ӏэджи къокӏыр. Ауэ Шэтым зы жимыӏэ. Цӏыху икӏащи хэт и уни, зей къэт псори фӏым щогугъэр. Поплъэ Шэти и бын унэм, арщхьа фызыр зэзэгъыжкъым. Ар щӏигъэскъым унэм бампӏэм. Къыщӏэкӏащи къуэщӏий цӏыкӏухэр. Къыщещыпыр абы пщӏантӏэм. Ар итӏанэ маплъэ бгымкӏэ, елъагъу шухэр, мес къохыжыр. Ар еубыд зэ гузэвэгъуэм, игу иужькӏэ егъэфӏыжыр. Шууищ бжьэпэм къыщолъагъуэ. Замыплъыхьу нэкӏуэпакӏуэу Шэт и дежкӏэ зунэтӏ лъагъуэм тетхэу ахэр хуэму макӏуэ. Бампӏэм хэту бостей куэщӏым шэт къуэщӏийуэ ирилъхьахэр ӏэпощэщыр ар щилъагъукӏэ. Нэщхъей дыдэщ шу къэсахэр. Сэмэгурабгъумкӏэ епсыхри, лӏыхэм шыхэр я ӏэдэжу, зым и напӏи хуэмыӏэту, къыӏухьахэщ фызым деж. Фыкъеблагъэ, тӏасэ цӏыкӏухэ. Шэт и лъакъуэр къемыдаӏуэу пожьэ хъуауэ ар лъэмыкӏуэ. Деблэгъащ, ди анэ, ауэ дыкъэкӏуащ уи деж щыхьэкӏуэ. Къыпхуэтхьари хъыбар хьэлъэщ, ныбжетӏэнут хуит дыкъэпщӏым. Щхьэ фызмыщӏу, жыфӏэ, тӏасэ, Алыхьышхуэм фӏы къыфхуищӏэ. Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэну мы уи пщӏантӏэм дэкӏа лӏиблым я хахуагъэр гугъэ ину щыхъуащ наӏуэ мы псыхъуиблым. Ди зауэлӏхэм япэ иту дагъэзыхьри бийр тӏуащӏэм къамыгъанэу шууи лъэси лъэрыщӏыкӏ абдежым щащӏырт. А зауэшхуэм уи щхьэгъусэр хэкӏуэдащ щӏалихри щӏыгъуу. Къэтшэжащ и кхъэм щӏэтлъхьэну, зэбгъэлъагъумэ яфӏэигъуэщ, арщ ди лӏыжьхэм я унафэр. Хьэзырщ псори, уэращ зэжьэр. Зэрыпфӏэфӏым хуэдэу пщӏыну къолъэӏуахэщ ди нэхъыжьхэр. Сахуэарэзыщ ди лӏыжьхэм, арэзы къахухъу Алыхьыр. Сэ си хьэлъэм и хъыбарыр сынэкӏуэнщ жылэм, цӏыхухэм, хуитыныгъэм щхьэкӏэщ я псэр щӏатар ахэм. Пщӏантӏэм цӏыхухэр мэхъу дэзыбзэ, хэти и гур къызэфӏонэ. Гъын зыублэм Шэт жреӏэ. Къыщӏэмыкӏыу нэпс къудамэ. Тхьэм и нейр къащыхуэ бийхэм. Зыщетӏагъэ бостей фӏыцӏи щӏепхэ и бгри пэшым щӏокӏыр. И блыпкъ фызхэр щӏэувэну абы ибгъукӏэ мэувхэр. Жэмыхьэтым гъунапкъэншэщ нобэ гуауэу къыздэвгъэвыр. Ауэ гуауэу къыслъысакӏэ згъэпудынкъым зэи си щхьэ. Сэ сэр-сэру сыдэвгъэкӏыт, сэ сэр-сэру сахэвгъыхьэ. Ибгъукӏэ щытхэр ӏуокӏуэтыжри, Шэт и унэм къыщӏагъэкӏыр. И гъусахэр и ужь итхэу ар гузавэу пщӏантӏэм докӏыр. Нэтыным и кӏэм къыдэдэӏуахэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, фэ зэхэфхащ Хьэдэгъэлӏ Аскэр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Анэ жыхуиӏэ поэмэм щыщ пычыгъуэр. Мы къэщтэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ, щатхар 1303 гъэм и сентябрь мазэращ. Поэмэм деж ролхэр зыгъэзащӏахэр Налшык драматическэ театрым и артистхэращ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.